Гьуьрметлу тамашачияр! Адет хьанвайвал, дегь заманайрилай инихъ чи халкьди вичин яшайишдин, дуланажагъдин, мел-мехъердин месэлаяр ва душмандин хура акъаздайла жемят вири санал жедай, тупламиш хьана, сад хьана, вилик квай месэлаяр гьялдай. Алай вахтундани райондин агьалийри бубайрин адетар рикӀел хкизва, абурукай менфят къачузва. Ихьтин кӀвалахрин кьилени халкьдин вафалу, еке рикӀер авай рухваяр акъваззава. Алатай вацра чна хабар гайивал, ихьтин мергьеметлувилин кардин иесияр Алидхуьруьн агьалияр хьана. Абуру хуьруьн кьилихъай авахьзавай Арагъ вацӀал муьгъ эцигун чпин хивез къачунвай. Къе, 2016 лагьай йисан 10 лагьай мартдиз, хуьруьнвийри вацӀун кьве пад сад-садав агудна. Ина жемят вичи къуватдалди эцигай муьгъ ачухунин шад мярекатдиз кӀватӀ хьанва. И кардиз абуру вири гьазурвилер акунва. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун и цӀийиз эцигнавай муьгъ алазва ва чи ихтилатчини язва и муьгъ гъиле кьурди, сифте вичин хуьн кутурди Рачаева Женес стха я. Женес стха, квез мубарак хьуй къе куьне ачухзавай муьгъ, им гьелбетда чи халкь патал, вири Кьасумхуьруьн халкь патал, заз чиз и къунши районрин, хуьрерин агьалияр патал еке ихьтин мана авай вичи хийирлу кӀвалах я. Чаз мад сеферда, и сефердани куьне лагьана кӀанзава, и муьгъ эцигун гьикӀ арадал атайди я, вуч себебар аваз атайди я ва ина иштиракур агьалийрин, хуьруьн агьалийрин, гьабурун тӀварарни кьур кӀанзава чаз, лап хъсан кар жеда. Чухсагъул, къе куь и шад мярекатдал атана чахъ галаз сад хьиз чи итар сад жедайвал чаз мубаракзава, куь чан сагърай сад лагьайди. Мад икӀ лугьузва, и муьгъ эцигунин себеб тир вацӀуз яд атай вахтунда, гатун вахтунда вацӀа кӀвачел алачиз экъечӀиз жеда. Амай вахтунда ихьтин вацӀа яд авайла, хъуьтӀуьн вахтунда и патаз, и пӀирел фидай инсанриз, а патай яд гъиз хуьруьнбур физ хьайитӀани, физ жезвачир, ам зегьмет чӀугвазвай инсанриз лап герекзавай и муьгъ. Са муьгъ чна фейи сеферда квез лагьайвал, эцигна муькуь стойка вацӀун юкьвал хьана. А вацӀ атайла зурбаз къвезвайди я, са кьуд-вад йисуз гьада яна, ахпа уже дурум гана. Дурум гана, ахпа тухвана ма. Аламукьна за хуьруьнбуруз лагьана, за эцигай муьгъ фе тухвана. За гажда куьмекар, чӀехи куьмекар за гуда, куьне сад кьванни кьил кутуна ая муй, муьгъ алачиз жедач лагьана. Гьаниз кваз дакъаз инсанри гьана аламукьна, эхир за къуншийриз, яр-дустариз гьана лагьана, муьгъ эциг хъувун кӀанда, зун вилик экечӀда лагьана, экъечӀайди, ингье къе квез аквазва хьи, стойкани чна къакъудна гьа вацӀун юкьвал, 16 метрдилай пролётдиз муьгъ авуна, гьаятда сваркаяр вири авуна, галчӀурна машиндихъ хкана, инал эцигна къе чаз. Ихьтин муьгъ хьана. Зегьмет чӀугваз экъечӀай вахтунда кьил кутун хьи, ни кутаз хьайитӀани, зегьметдикай кичӀе хьана кӀандач. ЭкъечӀна гьани арадал къведайди я, вирида куьмек гудайди я, халкьди садни кьулухъ акъваздайди туш. КӀанзавайди къене рикӀ тун хьиз, зегьмет чӀугвадан за и кӀвалах ийида лагьана экъечӀай. Чухсагъул, Женес стха, чи халкьди лугьудайвал, халкьдиз кӀан хьайила муркӀадални хуьрекар жезвайди. Вуч тир? Цуьквер. Халкьдиз кӀан хьайила муркӀадални цуьквер жезвайди. Гьелбетда, им къенин куь зегьметдин нетижа я. Чаз къе куь и суварин шад юкъуз инал зегьмет чӀугур стхайрин тӀварар кьун кӀанзава. Зегьмет чӀугур стхаяр лагьайтӀа, захъ галаз сифтегьан йикъалай сад хьиз зегьмет чӀугунвайди я Райфудин стхади, сваркадин кӀвалахарни чӀехи кӀвалах я, основном кӀвалах я ам чи муькъуьз. Гьада ваъ лугьун тавуна сад хьиз захъ галаз сифтегьан йикъалай зегьмет чӀугунвай кас я. Ва гьакӀни гьанал чи имияр, имид гадаяр, а патахъ Ибрагьим халу, вини патай тӀварар кьуртӀани жезва, вири Масуб халу, вири инсанар, Ромикни, вири атана заз зегьмет чӀугуна куьмек ганвай инсанар я. Ча икӀа Ша, вири ксанар, вот чи кьве куьчеда авай инсанар. Гьабур вири гьа инал алазва са пай. Инал са пай алазва, са пай алач абурукай. Атана садани ваъ лагьай туш, и зегьметдиз куьмек герек лагьайла, атана хьиз, къвед стхални хьиз, атана зегьмет чӀугунвай табур вирида. ГьакӀ хьайила, ва ихьтин муькуь, ихьтин шад мярекатдиз садани ийидай туш чи хуьр. Авай галатӀа, гьи зегьмет чӀугваз хьайитӀани, гьи кӀвалахдиз хьайитӀани гьазурзавайди я абуруз. Мад за гьикӀ лугьун, сифте икӀ кӀвекӀве яз экъечӀдай кас кӀанда, ахпа куьмек гьабуру вирида ийидайди. Чан сагъ. Женнет стха, сагърай, за чиз куьне кьил кутуна, квевай са вуч ятӀани ийиз хьанва, еке кӀвалах квел алакьна. За чиз гележегдани мад планар авазва, коллектив авазва, къуьн кутазвай юлдашар, дустар авазва, лугьудайвал, санал вири кӀвалахар ийиз жедайди. Мад фикирда ава, чӀехи кӀвалахар ала фикирда амазма. АтӀанал са муьгъ чаз инлай килигайла аквазва. Гьам, даже можно сказать, гьам главный муьгъ я чи и патаз атуни, пагьанлай къвезвай и патаз. Гьам муькъуьзни татугайвилер амазма, гьана авун кӀанзавай кӀвалахарни вацӀ атайла, и пата кьулухъ патай яд къвезва, экъечӀ тежез зегьмет жезва. Гьа чкани чна Аллагьди гайитӀа гъиле кьуна яваш-явашди, цӀинин гатуз белки Аллагьди гайитӀа чна куьтягьдай гьа чка, гьа кӀвалахарни ийида. Ва мадни са чӀехи кӀвалах зи фикирда авазва, чи куьче, аялар вири школадиз физвай куьче я. И къерехда авай куьче я? И третий интернациональный куьче я. Юкьвани пересекать жезвай куьче, гьа кьве куьчедай основном гзаф аялар физвайди. Гьана кьар авай вахтунда аял килигдай гьал амукьзавач, кьарад кьуна хквезва михьиз. Гьадан патахъай фин завурди я администрацияриз, гьана, ахпа пулуниз тӀимил зегьмет яз, гьана пул авачиз отказар хтана кьве-пуд сеферда. Исятдани чи къуни-къуншийри, хуьруьнбуру лугьузвайди я, бес ша фин, кутазда чнан кӀватӀална зегьмет чӀугуна ийида лагьана. Гьа асфальтдин патахъай зи фикир ихьтин амазма, гьам чӀехи кӀвалах я. Гьадан патахъай сифте Аллагьди вилик кутун кӀанда, ахпа чи районда авай чӀехибуру, и чи куьмекни галаз чна Аллагьди гайитӀа гьа татугайвилерни арадай акъудна, асфальтни жедайвал я чи куьчеда. Сагърай куьн, Женнет стха, чна умуд ийизва куьне гъиле кьунвай кӀвалахар кьилиз акъатдайди, квел алакьдайди чаз и кӀвалахдин сифте нетижа чаз акуна, куь алакьунарни куь жемятдиз акуна, за чиз чи райондин руководствони ахьтин кӀвалахрихъ къерех жезвайбур туш. Ихьтин коллективдихъ галаз вири кӀвалахар, лагьайвал урусри, вам по плечу. Квез сагъвал гуй. Чан сагърай. Аллагь сагъвал гурай и зегьмет чӀугур ксариз. Сад лугьудайди, кӀвале авай аялрин кьилел сад яз хьуй. Гьабурукай рикӀ тӀар тахьурай. Кьвед лугьудайди, гьабуруз мехъерардай къарагъ квез. Гьа и коллектив кӀватӀ хьана. Квелай Аллагь рази хьуй, я Рабби, я Аллагь. Квез къведай патай къведай хийир хабарар атурай. Агьмедуллагь халу, вазни мубарак хьуй и муьгъ. Чан сагърай, чан. Хьуй, куь сифте и рекьиз атанвайбур я, куь кӀвачихъ и рекьяй берекатар артух хьуй физвай. И халкь паталай куь Аллагьди хуьй, я Аллагь. Чухсагъул, ибуру жемят пис туш. Зегьмет чӀугурди, гьинра авурди, ну, ихьтин муьгъ хьайи туш. Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазвайвал, чи муьгъ ахъагъунин мярекат вичин кьилин чкадиз атанва, исятда инал са вуч-вичел арадиз атанвай хьтин митинг арадиз атана. И сифте гафни им ачухунин гузва хуьруьн кавха Бабаев Далгат стхадиз. Чухсагъул. Заз сифтени-сифте лугьуз кӀанзава чи сельский поселение Касумкентский администрация, чи райондин администрация, чухсагъул лугьуз кӀанзава Элитхуьруьн жемятдиз, гадайриз, гъил-гъиле аваз и зегьмет чӀугунвай и кӀвалахар ийиз. Гьабур генани гьа и кӀвалахар авуна, генани еке муькъвер эцигдай йикъар хьурай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава вири халкьдиз, зегьмет чӀугунвай гадайризни. Сагъвал хьуй, гьабурун кӀвале жедайбур шадвилер хьуй. Амин, я Аллагь. Берекатбур хьуй. Амин, я Аллагь. Сагъвал хьуй, ислягь хьуй чи районда. Зегьмет чӀугур хваяр Аллагьди хуьй. Чухсагъул. Ибур вирида зегьмет чӀугуна руководствони галаз и муьгъ эцигна халкьдиз и регьятвал гайи. Аллагьди чпиз ишлемишдай сагъвал акурай, я Аллагь. Гьуьрметлу дустар, и кӀватӀ хьанвай гъвечӀи собраниеди и муьгъ ачухунин ихтияр ганва хуьруьн кавха Бабаев Далгат стхадиз ва и муькъуьн къуьн кутунвай чи цӀийи предприниматель Женнет стхадиз. Къенин юкъуз чна инал и муьгъ, цӀийи муьгъ, чун и муьгъ хъийизва. И муьгъ халкь патахъай эцигнавайди я, лап чухсагъул Женнетазни, чи сварщикни, и кас, ама, Райфудиназ. Гзаф зегьмет чӀугунвайбур я, и кас чпи собственный машинралди. Сада са куьмек галачиз. Чухсагъул, им муьгъ эцигнавай специально ина, са пуд булах ава. Гьар булахдал пуд жуьре яд авайди я. Гьа яд тухуз, вири хуьрерай къвезвай, районрай къвезвайди я. Абур и вацӀарай къачуз, хъуьтӀуьнвайди я, зулавайди я, гзаф четинвилер гьатнатӀа. Муьгъ са чарасуз кӀанзава. Чухсагъул и кьве жегьилдизни, и кьван гзаф зегьмет чӀугуна, и муьгъ авуна. Идалай кьулухъни генани гьабурун хиве самбар кӀвалахар аватӀа, са ремонтдай муьгъ мад ама чаз, гьамиша чна ремонтдай хиве кьазва. Дуьнья ислягь хьуй, чпин чанар сагъ, чеб чи балар кьилел сагъ-саламат хьуй, я Аллагь. Чухсагъул. Амин. Чухсагъул. Лезги хуьрер, дерин сирер, тарихар, заз хуш я. Сифтени-сифте заз и зегьмет чӀугунвай и муькъвел инсанриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьабурун кӀвале жезвайбур шадвилер хьуй, берекатбур хьуй, генани агалкьунар хьурай квехъ. Сагъ хьуй. Ишлемишдай сагъвал хьурай. Сагърай. Зани икӀ лугьуда ман, Далгат стхадиз лугьузва, и кӀвалах вич гзаф суваб авай кӀвалах я халкь патал. Авур ксариз Аллагь куьмек хьурай и кӀвалах, рикӀел атайбуруз сагъвал хьуй. И ада далудихъ куь халкьни галазва чиз, стхайри. ГьакӀ хьайила Аллагьди хуьй, саламат хьуй, яргъалдиз служитрай квез и муькъвел. Сагъвал хьуй. Так, действительно, и муьгъ чи хуьруьн къене герекзавай тир чаз. Вучиз лагьайтӀа и вацӀариз артух ятар атай вахтунда гзаф инжиквилер ава чи халкьдиз. Хеб хкиз хьайитӀани, мал хкиз хьайитӀани и патай. Гила лагьай жеда, са достопримечательность артух хьанвай чна чи хуьруьн къенез. ГьакӀ вахтунда и фикир кьилиз атана, зегьмет чӀугуна, вилик экечӀна, инал са тӀварар са хьиз амидач, нека квади хьайитӀани, рекуди стхади, чпин чанар сагъ хьуй, чпихъ галаз амай вири хуьруьн агьалийри чи чанар сагърай, гьар чиг жедай куьмек авуна и муькъвез. Вун чпиз ишлемишдай сагъвал хьуй. Гьа и муьгъ инал чаз икӀ хьанватӀа вацӀал, гьа и муькъвехъ галаз чи хуьруьн амай гьахьтин абур благоустройство условиярни артух хьурай, чи аялар къекъвезвай рекьер хьайитӀани, чи садикар хьайитӀани, аялар физвай школаяр хьайитӀани, вот, условияр артух хьуй чаз. Чаз сагъвал гуй, ишлемишдай сагъвал хьурай чаз. И муьгъ эцигунай чи хуьруьн агьалийриз чухсагъул. Чна вирида инал муьгъ эцигна, им чаз виридан кьилив ийизвайди я, чи хуьруьнвийрини, чи райондини, чи халкьдини. Инал эцигайбуруз виридан чухсагъул. Гьа ихьтин муьгъ къе эцигнатӀа, идалай чӀехи зурба мярекатар чна идалай кьулухъдини хъийин хъийида. Чухсагъул, сагърай. Хуьруьнвийрин мелен шад межлисда уьмуьрдин гзаф экуь-цуру акур агъсакъал Магьмудов Агьмедуллагь халуди чи халкьдин хъсан адетрикай ихтилатзава ва халкьдин мецин яратмишунралди межлис цӀийизва. Вун биябур хьана кьейиди, гьикӀ хъфирай вун куь кӀвализ? Шал кьилерилай садакьа хьуй, масад гъваш лагьана ви гъуьлуьз. ИкӀ вун килигайтӀа, хъучук шал кумач, элкъвена килигайтӀа, гьа вуч це лагьай гада я. Лугьузва руша: Зун Къубада вердишди я, булушкадин ценгал тадиз. КӀан хьаналди къведани зун кӀур талукьдай Дагъустандиз. Лугьузва гадади: КӀур талайдан чанариз кьий, чими ялав чина къве-къвез. Чухвалайди валай рехъ кьий, къая кьуркьун кӀвализ хуьн квез. Лугьузва руша: За базардай лил къачуна, хъфиз за зун вилида. Ахьтин гафар рахамир гада, эхирна зун делида. Гила эхирда лугьузва гадади: Жибинда авай пекди яйлух муькъуьн хивел чуьхуьзава. Де вун сагърай, чан хала, лашан гваз зун зи хуьруьз хъфизава. Сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз аквазвайвал, ина чи хуьрера, чи райондин сергьятрал мад са халкьдин вилик экъечӀдай са жегьил арадиз акъатзавай чаз аквазва. Къуй вичин гележегда генани еке агалкьунар. Dağlar düzenli gerdan güle yar, Şumudrana digişarna bile yar. Sadavayli.